Contract tu kun lobo na, tai la kismat bishi bhal ase de koile tu video pura sai kena etu piche de ami ke call kuri dibi koina apni khan ke etu first request kuri ase. Hello guys, once again welcome back to my channel. First of all, ami khan la Isor ke dhanyabad di ase. Aro aji bi norki kena apni khan scooty update kuri dibi, update kuri dibi koa nishina scooty tu moi maintain complete hoi jaise, etu karne aji tu scooty bi update kuribole ase. Jitia apni khan etu scooty lobole mon ase koile video pura sai kena etu piche de ami call kuri kena huda hudi kurile paribo koina etu kobo pari ase. Time bishi nokuribo, aji loi kena aha tu TVS Ntorq V6 2020 la model loi kena ase. Ekdum first class ase aro tip top condition ase. Etu tu nichor pra ahi kena sai lobi. Body la looks khan hoise koile bi bishi bhal condition ase aro eku yate bhanga sanga eku nai koina etu kobo pari ase. Ite ami khan etu nodolai kena aji tu enika direct moi video banai ase de. Apni khan nichor pra ahi kena sabole paribo, bitor la dashboard khan aro side khan etu khan sob bi bhal condition ase koina etu kobo pari ase, eku damage napabo. Etu piche de age la part pale bi moi etu bi explain kurai dibo. Hoi, olop solop tu scratch pabo de, nohoile tu body la eku damage ki ki etu bhanga khan eku napabo de. Sai lobi apni khan nichor pra. Yate sticker lai olop scratch pabo de, etu ase. Aro etu piche de apni khan straight kuri kena sabole paribo. Etu mudguard etu bi kali pra notun hali kena ase de. Apni khan nichor pra ahi kena sai lobi. Aro etu piche de left side phale moi etu bi explain kurai dibo. Yate halka olop, ekdum moi etu iman ek tukra nishina olop crack ase de. Hoile etu bishi dangor issue nai. Etu piche de etu la side phale bi apni khan sabole paribo de. Body la halat tu bishi bhal ase. And then tire tu tubeless thakibo tire. Tire bi tubeless thakibo aro tire khan bi etu tu age la bi change kuri kena ase koina etu kobo pari ase. Ami khan etiya etu la side phale bi explain kurai dibo. Bitor la bi eku damage napabo aro niche la bi bishi bhal condition ase. Side la hoise koile bi ekdum first class condition ase. Etu piche de etu la side phale tu olop solop ekdum halka halka etu scratch pabo de, nohoile iman dangor biya issue etu tu nohoi. Etiya piche laga back side laga bi apni khan etu bi explain kurai dibo de. Assam la number ase, documents tu apni khan jite etu scooty lobo etu la side te pai jabo, no tension. Aro etu piche de tire bi, piche la tire bi tubeless thakibo, aro etu piche de tire la condition bi 90 laga any percent tu first class te ase koina etu kobo para ase. Kunba tu bishi dialogue mara ase na ki koi, hoile bi etu dialogue la eku issue nai, gari ki ase ki nai etu tu etu sida sidi koi dia la ase. Aro etu kilometer running kiman jai na ase, 26,540 polai na ase de. Sabi, gari bi eku kiba nai, iman pola nai. Etu tu moi aji tu, etu gari tu moi kali pra ponchise, etu pra moi aji time nathaka nimti gari eku sapha safi bi nokuri kena enika sob video banai ase. Bitor la looks khan hoise koile bi eku damage napabo de, bishi bhal ase de. Cho. Aro moi apni khan ke kobole mon ase, etu Ntorq tu apni khan kali porson tak bi moi ke phone kuri kena ase, Ntorq la update kuri dibi, update kuri dibi koa nishina. Aji tu V6 laga moi update kura ase de. Etu rukha rukhi eku nokuribo. Kun manu first ahibo etu ke di dibo. Aro etu price tu only 45,000, slightly negotiable. Cho, etu thakibo de. Aro parise koile apni khan etu scooty lobole mon ase koile tu nijor pra ahi kena sabole la koshish kuribi. Apni lobole ase ekjon patabo, tai la bhabona apni khan ke explain kurai dibo. Etu tu enika explain kura la bishi time jai jai karne kun lobole ase tai nijor pra ahi kena check out kuribi aro test drive kurile bishi bhal hobo. Aro parise koile ami laga YouTube channel te notun thakise koile subscribe kurina thakibi aro like share kuri dibi koina request kuri ase. Aji la content tu ami khan yate pra ending kuribo. Next video te log kuribo. Till then and take care, stay safe. Bye bye.